Ciao a tutti ragazzi, sono SilverDX in questo nuovo video, sono qui a giocare a Minecraft dopo tanto tempo Torniamo con una custom map di merda, una custom map di merda perché è una custom map di merda Naturalmente ho cambiato versione quindi la mia schiena di merda non si legge Allora, non spaccare... allora questa mappa si chiama Nuovo Mondos Poi vi faccio vedere, si chiama Nuovo Mondos Non spaccare blocchi, se non è richiesto Non imbrogliare Godita la custom map Non spaccare la custom map per tua... No, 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 spacciare, spacciare proprio spaccio, spaccio di custom map Niente hack furbetto Goditi la custom map regole Ah, regole, ah, ecco, sì, sì, ok Qua, che cos'è? Oggetti molto utili Proviamo a vedere cosa me ne faccio di sta roba, vabbè Ah, libro da leggere, libro da leggere Riassunto, il dottor Fred ha rapito la tua famiglia per far loro delle esperimenti Il suo compito è salvare tutti prima che... Ah, il tuo compito, scusate, non so leggere E salvare tutti prima che vengono fatti a carne da macello Credits, due punti, chiusa parentesi Spero che la custom map ti piaccia, se è così Scrivi che ne faccio altre, due punti, chiusa parentesi White Shark 27 Ora io andrò a trovare questo White Shark 27 E andrò a parlare un po', se ne può fare altre, per favore Che arricchisce il mio contenuto, il mio bagaglio culturale proprio di video Vabbè, scendi I-V Aia Evita di spaccare il PC Metti la tua roba qua dentro Cioè, prima mi fai prendere la roba, come me la fai buttare? Cioè, inutile proprio, inutile Prima di custom map Oppa, lo sapevo che stavano dei parkour Cioè, io me lo sentivo proprio Tutte le custom map, se no non ho parkour Sono... Comunque l'ho fatta Ritira i bagagli e buona... Fermate Uè Ciao Cristo Vaffanculo Riposati perché se muori ti salvi qua Ah, è così Notte Buongiorno Allora Ancora i bagagli non ho preso Che cazzo è mo' la strada Che cazzo si va, oddio Ah, ecco, qua ero dove sono mo' Sì, ma i bagagli Sono spariti Cioè, no, io non ce la faccio Cioè, già non ce la faccio più Perché mi ha fatto depositare la roba quel bastardo? Checkpoint 1-0 Primo Poi, cos'è? Buttati in mare Non leggo un cazzo Buttati in mare E piccona l'aria per trovare la legge Come cazzo la piccona? Uno l'aria che non c'ho niente Come cazzo la piccola? Ma perché? Ma perché mi fate fare queste cose? No! Ma perché lo fate apposta così? Uffa Sì, non rompe i coglioni Dov'è il piccone qua? Sì, ci prendiamo pure la spada Così non rompe Da, per essere più Più leali Ci prendiamo la spada di ferro Eh, ma il set l'ho perso però La pala Prendiamo la pala così Sennò non rompe quello, da Mamma mia Ora dobbiamo picconare l'aria Per trovare La minchiata Che cazzo sono sti polpi? Per trovare la liva Spatti Pure la liva l'ho trovata Che cazzo è? Madonna Cosa è? Minchia, sto morendo Aiuto Help Ah, e qua c'era bisogno del pane Così quando morivo Giustamente Senti Forza sta sfida Come cazzo posso salvare? Ma non ha senso Ma non ha senso Perché? Non vedo Non vedo un cazzo Aspetta quasi Ah Cocce uno sfugo Aspetta Ah, e non è un cazzo Cioè è giusto Inutilità proprio Fatta a persona Ma che schifo Di custom map Ora sai questo Stavo guardando il video Così Proprio solo devi sentire In faccia Che schifo Di custom map Torce non ne ho? Mamma mia Oh Cioè a me non mettevo la torcia Così a minchia Cioè questo dico io Ah ecco le torce È vero Oh la furbizia Datemi le torce Cioè prendo le torce Poi è vero che si sdroppano Però Almeno le torce Mi servono a qualche cosa Che poi sono messe pure a minchia Sono messe Oddio Ok vai Basta ne avanzano Tuffo Allora Mo devo cercare di vedere Stolgono sti polipi davanti Oh Unto ne vai Vulpo di mer Ok Devo cercare Assai si vide così Perdo le torce Dov'è sta sta cosa? Devo picconare per trovare la cesta Cos'è che devo trovare? Aspetta Aspetta Che qua c'è un casino Se sto perdendo vita Oddio Forse l'ho trovato No no Che è sto buttuso di merda? Ah no Ti puoi ricaricare da qua Ah ho messo lato Ah Ora si che si vide tutto Finalmente Però perdo vita Che merda Di custom map Aspetta Che forse qua Me lo sento Che sta qualcosa Se si leva davanti Ma perché ha messo Sti pupi qua? Ma perché? Non vedo un cazzo Madonna No Che cazzo piazzo Ma muoio Lo sapevo Scusa ma tipo E sono morto Nemmeno il tempo di entrare là Sì ma la roba L'ho perso Ma che schifo Di custom map Perdo pure la roba Vaffanculo A te la c'è Oddio Ma dove ho fatto cagare sotto? Oddio No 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 Cazzo Mi sono spaventato Oddio Oddio No dove sono? No Mi ho fatto spaventato Quanti cazzo ne escono? No quanti sono? C'ho le uova C'hanno Oddio Che è? Oh mio dio Ma no Ho fatto spaventato Me dai Scendi Coglio Quanti siete? Sono E perdo la roba Uffa Quanti sono? Ah ecco il piccone Ecco il piccone Il piccone L'ho provato Ma secondo me Il piccone è più forte Del resto L'ho provato Sì infatti Il piccone è molto più forte Adolito si spacca Come niente i minerali Guarda Cioè va un culo alla spada E con un colpo Li ammazzo questi Oh no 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 Mi È impossibile Ma qua ne escono sempre Ne escono Che è? Non lo aspettavo E mica me lo aspettavo questo Eh Questo mi è piaciuto Questo qua Sta cosa mi è piaciuta Sì Ma sto bucando il terrino Sì Cosa sensibilità Minchia Che si sballa Oddio Come si sballa Guarda Come è veloce Vieni qua Vieni qua Vieni qua Oh quanti siete Quanti siete Oh Oh cazzo Qua c'è buco di lava Qua Beh da Oh questi siete Non credo Mi dovete ammazzare Cioè È vero che è vero Oh È sceso Ma è giorno È giorno Non attaccano È giorno Eh ecco Non attaccano È giorno Che cazzo Attaccano No cazzo Mi attaccano Loro Oddio qua Che sta No Per attivarli Minchia Che cazzo Di percorso Aspetta Che devo trovare Il modo Per uccidere Questo pure Dice Perché lo sto uccidendo Oh Sì ma la sensibilità Minchia qua Oh Oh Come va veloce Questo dall'acqua Mi vuole attaccare Cazzo Il piccone Il piccone Oh E non gira Mamma mia Quanto è lento L'ultimo Ok ora C'ho pure una porta Vaffanculo Ah Madò Come faccio a giocare Con questa sensibilità Io Cosa devo fare Ah un altro Ne sta Ciao bello Non ti faccio niente È morto No Bastardo Bastardo Dio come gira La sensibilità Allora io la diminuisco Ragazzi Non gira più No guarda Si gira Minchia Non è il mao Il mao sfunziona È proprio la versione Che è buggata Come un culo Qua Come posso giocare In queste condizioni Ah qua devo saltare Secondo me No Qua c'è sto rumore Se cercate Il Dottor Fred È andato a farsi Un panino Scava e trova La pedana Per aprire la porta Ma cosa Ma cosa è andato A farsi un panino Cosa devo scavare Qui Che cusomma Primerda Scava E come ha detto Scava E trova la pedana Per aprire la porta Questo è il Dottor Fred Giusto Ciao Dottor Fred Dio Dio Sì Io non capisco Come mai le custom map Di merda Soprattutto Non hanno una fine Allora A quanto pare Questa è la fine Cioè O si vede da qualche altra parte No Questa è la fine Dottor Fred Dottor Fred è andato A farsi un panino E noi lo aspettiamo qua Giustamente E questa è la fine Questa è la fine Cioè io non posso concepire Una totale merdata Proprio Non la posso concepire Non si può Veramente Non si può Si può concepire Tale Tale Puttanata Perché è veramente Una puttanata Io non lo so Come cazzo fa La gente Essere così malata E tu Coglione Che stai guardando Questo video Non coglione Coglione che ha fatto la mappa E stai guardando questo video Veramente Come cazzo Ti salta in mente Di fare Totale merdata Oddio Cioè si scende Che cazzo Di super piatto è Dai Che cazzo Cioè io non posso Vedere una totale merda Ops Esploso tutto Io non ho fatto Esplodere niente Ragazzi Cioè Questo è esploso Da solo qua Cioè qua È esploso da solo Oddio Io non ho fatto niente Stavolta Dio Sensibilità di merda Voglio vedere come sta Cioè ora è più bella La mappa Guarda con i cascati Lava è più bella La mappa Per questo video è tutto Ragazzi Spero che il video Vi sia piaciuto E scusate Se Cosa di sensibilità Vi ha dato molto fastidio E niente ragazzi Per questo video è tutto E ciao a tutti ragazzi Ciao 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 Ciao